Aquí tenemos a Gilbert haciendo el amor, segunda parte. Aunque le está mordiendo una orejilla. Y aquí tenemos a nuestro amigo que le va a hacer el perro volador. O eso creemos. ¿Se enganchará? No tires tan fuerte. ¡El perro volador! ¡Flexiones! Lánzale a la cama, que vuele. ¿Y? ¿Vendrá a buscarlo?